Konsellu Imprensa fó formasaun ba estudante sira husi eskola públiku no privadu sira kona-ba media literacy training durante loron rua. Atividade formasaun ne'e realiza iha restaurante Golden Star iha Audian, Dili, tersa-feira, loron 27, fulan Juñu, tinan 2023. Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, António Dias, afirma, Konsellu Imprensa iha vizaun jerál ida mak hakarak sosiedade Timor-Leste nakonu ho ema ne'ebé livre no garante espresa opiniaun ba ema hotu. Konsellu Imprensa iha vizaun jerál ida, dehan hakarak sosiedade Timor-Leste ida ne'ebé nakonu, ho ema hotu bele iha sosiedade ida ne'ebé livre, iha garante pluralizmu de opiniaun, i depois ba ema hotu iha Timor. Nia vizaun jerál mak ne'e, i depois iha turunan sira-ne'e hotu ne'e, sub husi vizaun ida-ne'e, ba iha atividade ualu, i depois iha atividade, subprograma ualu, i depois iha programa ualu nia atividade ida, mak ohin ita mai hamutuk iha ne'e atu tuir treinamentu. Hanesan imi hatene, ita-nia alfabetizasaun mediátika ne'e ohin kontestuál, i iha relevánsia liután, tanba ita ko'alia ho joven sira. Tanba sá mak relevánsia? Tanba ohin loron ne'e, ita mai média ohin loron. Se ita ko'alia kona-ba média ohin loron, imi balu, kalau koñese karik, média konvensionál, ita ko'alia kona-ba rádiu, televizaun, jornál, i depois ita mai plataforma foun agora, ne'ebé oferese ba ita buat hotu-hotu ne'ebé ita hakarak, hanesan loos iha tasi-luan boot ida, ne'ebé na'in laiha. I ema bele iha tasi laran ne'e, halo buat hotu-hotu. Iha ita-boot sira, ema ne'ebé barak nani ka luku iha tasi ida-ne'e. Tanba ne'e Konsellu Imprensa hanoin katak iha nesesidade duni, iha nia importánsia tebetebes, atu hala'o treinamentu ida-ne'e, ho objetivu atu halo saida? Nia primeiru objetivu atu kria sentimentu ne'ebé, sensu ne'ebé krítiku iha ita-boot sira-nia laran atu oinsá konsumu informasaun hotu-hotu ne'ebé média sira oferese. Tantu média konvensionál, tantu média modernu, ita ko'alia kona-ba plataforma ka medsos ne'ebé ohin loroloron imi asesu, dala barak kontribui ba di'ak, bele mós dala barak kontribui. Nune'e mós Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hateten, programa ida-ne'e Konsellu Imprensa hala'o kada tinan. Nia espera, ho formasaun loron rua ne'e, estudante sira iha netik koñesimentu oinsá mak bele utiliza sosiál média sira. Entaun, Konsellu Imprensa kontinua halo programa ida-ne'e kada tinan. Tinan kotuk mós ita halo iha fatin-fatin. I tinan ida-ne'e ita halo tan, espera ho formasaun loron rua ne'e, ka treinamentu loron rua ne'e, ita-boot sira iha ona mudansa ba koñesimentu kona-ba oinsá utiliza ida-ne'e, média sosiál sira-ne'e. Jadi molok ita-boot sira uza, ita-boot sira tenke koñese lai saida mak ita-boot sira hakarak uza, plataforma Facebook, WhatsApp, Twitter, ou buat sira seluk. Hanoin imi liu tiha ona, uza tiha ona Facebook, uza tiha ona WhatsApp, no sira seluk. Orsida formadór sira sei jere de'it imi oinsá ita utiliza. Nia fukun mak ida lia-loos. Atu ita labele disemina informasaun sira ne'ebé falsu ka ema bolu dehan hoax, ya. Importante mak ita-boot sira konsentra di'ak loron rua ida-ne'e para aumenta tan, se iha karik formasaun tuirmai, bele rejista tan, bele tuir tan, ya. Bele aprende barak liután kona-ba utilizasaun ida-ne'e. La'ós de'it atu oinsá uza, maibé bele mós oinsá ita-boot sira bele prodús konten iha média sosiál sira-ne'e. Hanoin ida-ne'e mak importante tebes, tanba ha'u atu loke de'it, ho nune'e ofisialmente, ho grasa Maromak nian, ha'u loke ita-nia formasaun loron ohin nian. Enkuantu partisipa iha formasaun ne'e mak Prezidente Konsellu Imprensa, Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, Diretór Analista Dezenvolvimentu Média Konsellu Imprensa, inklui estudante sira. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.